أشهد أن محمدا رسول الله. Мадинат, тхьовра дӀаяхача заман чухь Ясриб яхаш цӀи йола шахьар хиннай. ХӀаьта вай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цун уммата нах Маккара арабаьхачул тӀехьагӀа цига бахача наха чуийца гӀо-новкъостал даьд цар. Цул совгӀа вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хӀамара цӀи тиллай цар шоаш бахача моттига Мадинат аьнна. Керттера бусалба наьха паччахьалкхе дӀайолаеннай укх меттера. Вай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ший тӀехьара даьккха 10 шу укх Мадинате вахаш даьккхад. ХӀара бусалба сага тоам ба Мадинате вар, хӀана аьлча вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ваьха, из дӀавелла вола моттиг я ер. Керттера укхаза венача саго де дезар да Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, зерат де вахар. Бакъда хӀара саг цецвоаккхаш хӀама да укх гӀале латта вай пайхамара цӀерагӀа дола маьждиг. Цу чу латта адам. Маьждига хозал, цун сийле саг ийца варгвац. Укхун дозал дувца дешаш тоаргдац цхьаккха сага. ХӀана аьлча Дала ший мел кхеллача халкъа юкъера эггара сий долаш, Далла гаргагӀа болаш хинна нах бохк укх чу дӀабехка. Элча Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цул совгӀа Даьла Элча новкъостий, пайхамара устадай хинна бола Абу Бакр, Ӏумар, Даьла раьза хилва царна. Цхьана бохк вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гаргга укх маьждиге дӀабехка. Даьла цӀен гаьна доацаш дохк Бакъи яха кашамаш. Укх чу дӀабехка бохк вай Даьла Элчана, Даьла салам хилда цунна, дезал, новкъостий, иштта цун найц а новкъост хинна вола Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна. Бакъи зерат де вахар, укх чу дуӀа дар деза долаш да бусалба наха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم أول أيام الحجة. Тахан Зуль-Хьиджа бетта хьалхара ди да вай. Аз берригача бусалба наха укх бетта чухь Даьлагара ниӀмат, беркат дех. Даьлагара дех аз хьажцӀа баьхкача наьха хьажол къоабалдар, Дала уж лорабар, Дала царна гешт дар, шоай цӀена тохар маьрша болаш, гӀадбаха болаш, кхаъ баьккха болаш, Дала цар къиношта гешт даь болаш. Масса бола бусалба наьха шахьараш ех аз Даьлагара могаш, маьрша хилар. Бусалба наха шоай тешам яха хӀама лораеш хилар, шоай тешам лорабеш хилар. Иштта сай вежарашка дех аз укх деношка пайхамара, Даьла салам хилда цунна, никъ лорабеш хилар. Хьажола чубанза бола вежарашка васкет ду аз укх деношка Даьла хьехавар, Далла хоастам беш хилар, Даьла раьза хургвола хӀамаш хьалеладар. فهذه جميعها قد وردت في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بالنسبة لإخواننا الحجاج، فمن لحظة لبس Хьажол деш бола вежарий, оаш ихьрам тӀадувхарца, лаббайк дукха алар тӀехьа да шун. وأن يقولوا: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Сий дола Мадинат гарга ул Ухьуд яха лоам. Ер къаьстта бусалба наьха белгала йолаш моттиг я. ХӀана аьлча, вай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чов яь моттиг я ер. Цул совгӀа, цун эггара дукхагӀа везаш хинна вола даь-воша Хьамзат вийна укх метте дӀавелла воал. Иштта 62 асхьаб воал Ухьуде дӀавелла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Ер вай латташ йола моттиг Ухьуде оалаш цӀи йоаккхаш йола моттиг я ер. Ухьуде гӀазоте лаьтта моттиг я ер, Даьла Элча гӀазоте лаьтта моттиг я ер, Ухьуд оал укханах. Ер Ухьуд лоам яхар, ер вайна тӀехьашкара, ер вай бӀаргагуш бар Ухьуд лоам ба. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, укхаза гӀазоте кераста нахаца цхьана гӀазот деш волча заман чухь, цу вайна бӀаргагуш болча цу лоама тӀа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, стрелаш детташ бола, тӀаьскаш детташ бола нах цхьа тоаба Ӏохоаяь хиннай Элчано. Вай котдоале, вай эше, ер моттиг дӀа ма хецалаш аьнна амар даь хиннад царга Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамар асхьабаш укхаза гӀазоте латташ болча заман чухь котбаьнна, кераста нах шоай герзаш Ӏокхувсаш тӀаболабелча, цу лоам тӀа Даьла Элчано Ӏоховшабаьча наха: «ХӀанз котдаьннад вай, хӀанз фос екъаргья акхар, ӀокӀалгӀоргдар вай», — аьннад цар цхьаболчар. ТӀаккха юхайийца кӀеззига йолча тоабано, Даьлера салам-моаршал хилда, Даьла Элчано вайга моттиг дӀа ма хеца аьннад, вай дӀахеца йиш яц ер моттиг аьннад цар. Ай, хӀаьта а вай котдаьннад хӀанз, кераста нах удаш латт, фу дергда вай укхаза аьнна, цхьан хӀаманца Ӏехабенна, уж нах ӀокӀалбайдаб. ТӀаккха 10 саг вале, 12 саг вале, кӀеззига йолаш йола тоаба, Даьла Элчан амар лорадеш, цу лакхе сайцаб, шо долхе тхо-м гӀоргдац аьнна, сайцаб цу лакхе. ТӀаккха из нийсса юхь духьал бӀаргагуш болча, цхьаькха да духьал болча лоаман духьала, цу тӀехьа Халид оалаш хезав вайна, цул тӀехьа иман диллад цу Халид асхьаб. Из асхьаб ший говрашца, ший бӀинца цу Даьла Элчано лакхе Ӏоховшабаьча нахах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, царех хьава ца вухьаш, цар стрелашца шийна дов дар кхераш, цигга лаьттав из, ший новкъостий ийша-ийша удаш боллашехь, хӀана аьлча шийна тӀем говзал йовзандаь аьнна. Уж нах ӀокӀалбайдача, иштта тӀехьашка гӀолла да хьатӀавена цу ас Халидас, цу лакхе ваьгӀа болаш йола биса нах, уж боабаьб цо, юха ӀокӀалвена Даьла Элча, Даьла Элчан асхьабаш, Даьла Элчан даь-воша, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчан, Хьамзат а цу дийнахьа вийнав, укх метте кашамаш дӀавелла, Хьамзат вал кхы а цунна гӀазоташ боккха цунца байна. Пайхамар юкъе велла, пайхамара зе дар кхераш, укхазара дӀабайдаб цу дийнахьа. Жабраил малайк эггара шийна хало хинначох цхьа дакъа даьнна хьоахадаьдар-кх, Даьла Элчан юхьа тӀара цӀий тӀадам лаьтта Ӏо ца божийта, из Ӏобежаш Дала цхьа хӀама хьатӀайоалийтаргьяцар-кх аьнна. Иштта Даьла Элчано цу дийнахьа хало Ӏайша, укхазара дӀабайда бусалба нах ийша-ийша, хӀана ийшар уж аьлча, цу Даьла Элчан амарна уж мутӀахьа ца хилар бахьанца, моллагӀа йолча цхьан бахьанца Ӏехабаларца уж ӀокӀалбовдар бахьанца ийшаб уж. Тахан вайна масал да укхаза хьадахкар. Укх байнача наха пайхамара даь-вешийна зерат дар да цкъа латта. ШозлагӀа латта вай балхан тӀехьа вай дов дезаш хилар уйла яр да. КхозлагӀа латта Даьла Элчан амар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, из лораде дезаш хилар а, из лора ца дича балха тӀехьале мишта хургья а, вайна доккха масал да укхазара хьаэца, боккха пайда ба укхазара дӀахьо. Дала царех а, царна тӀехьа тӀагӀоргдолча вайх а Дала гешт долда, Дала къахетам болба, Дала бусалба нах чӀоагӀболба, Дала бусалба ди чӀоагӀдолда, тоадолда. Укх дунен тӀа мел бола бусалба нах тӀавух Ухьуде дӀабехка бохкача наха зерат де аьнна, тайп-тайпара байташ еш. Вай пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хаьттача хана, эггара халагӀа йола цун дунен чу ена ха малагӀа я аьнна, цо аьннад: «Са Маккара араваьккха ха я, са даь вийна ха я», аьнна. Из масал да хӀара сага, цо ший тайпа, дай, ший мохк, ший къам лерхӀам беш, лорабеш лелабе безалга. Хьалхара маьждиг Мадинате хьалдаьд 623-ча шера. Вай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара араваьккхача хана из ваха хьавенав Мадинате. Тахан укх шахьаре латташ да эггара хьалха бусалба наха хьалдаь маьждиг. Из да Къуба яха Даьла цӀа. Ер Масжидул Къуба да. Ер Масжидул Къуба яха фу маьждиг да аьлча, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элча Маккара араваьккха, укх Мадинате хьавенав. Пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, эггара шийна халагӀа денача денах ди да аьннад из ший Маккара араваккхар. Сел чӀоагӀа пайхамар велхаш, Дала Жабраил малайк дайта: «Хьа Дала йоах хьога, ма велха йоах хьога хьа Дала. Хьо пайхамар ваь, хьона Къуръан доссадаьча Дала дув буъ хьона. Хьа мехка юхаверзарг мо хьона Дала чӀоагӀо яьй цунна цу бийсан». Иштта сагото хиннай пайхамарга укхаза ӀочувоагӀаш. Цхьабакъда укх Маккара, укх Мадинатера нах духьал баьхка, «طلع البدر علينا» яхаш дола байташ йоахаш цунна, духьал бахаб Мадинатера нах цунна. Из фу аьлар аьлча, ийрча этта, бӀарчча кхоачаш болаш бола бутт ба из, ийрча этта бутт хьакхийттар вайна тӀехьа яхаш, дӀадухьал баха из пайхамар, пайхамара асхьабаш укх Мадинате баха ансараш тӀаийцаб, ансараш хӀана оал аьлча царех гӀо даь нах ба уж пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Эггара хьалха цо даь, укх Мадинат чу бусалба наха эггара хьалха ӀодегӀа дола маьждиг да ер. ХӀанз вай шийна чу латташ дола моттиг, укх дегӀад из маьждиг, ер маьждиг да из. Цу хана зӀамагӀа хиннад, но тӀехьа доккха деш, доккха деш, хӀаьта ер моттиг я из, ер маьждиг да из. ТӀаккха Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, укх шера кӀа суннат ламаз даь саг, Ӏумрат деш йола миссел Дала йоаллургья цунна, пайхамара хьадис доагӀа, Даьла салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цун новкъост Абу Бакр, Даьла раьза хилва цунна, цхьана Маккара арабаьнна укх шахьаре хьабаьхкачул тӀехьагӀа, уж сайца ши кӀира гарга цар ха яьккха моттиг я ер. Ӏаламнах дувцачох, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀара шоатта дийнахьа укх маьждиге воагӀаш ламаз деш хиннав. ХӀаьта хӀара бусалба сага тоам ба укх Даьла цӀагӀа вар а, ламаз дар а. Мадинате дуккха сий дола моттигаш. Царех да Къиблатайн яха маьждиг. Ер ши къулбехьа яха Даьла цӀа да. Дийшача наха дувцачох, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Иерусалиме Байтул-Мукъаддас маьждига тӀавийрза ламаз деш хиннав. Бакъда дег чу массахана Макке дагайоалаш сатувсаш хиннав из. Дала Ӏамар дайтадарий хьогӀ шийна Макке КаӀбатага тӀаверза аьнна. ХӀаьта иштта цхьан дийнахьа делкъа ламаз деш латташ, цо хьалхара ши ракаӀат даьчул тӀехьагӀа Дала Жабраил малейк дайтад Ӏамар дахьаш: «Хьай юхь Дала Макке КаӀбатага тӀаерзае йоах хьога». Цига Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ший латташехьа КаӀбатага тӀавийрзав. Цу хана денз ши къулбехьа йола маьждиг аьнна цӀи йоаккхаш хьадоагӀа ер Даьла цӀа. ХӀара бусалба сага тоам ба укх чу вар, ламаз дар, къаьстта Дала цу сага дуӀа жоп луш йола моттиг я ер. Иштта Дала эггара гаргагӀа дола Жабраил малейк Ӏодесса хинна маьждиг да. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ер тахан ер зерат, укх маьждигах, Масджидул-Къиблатайни оал укхунах. Ер ши къулбехьа йола маьждиг яха маӀан да цун. Элча, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха Дала пайхамарга амар даь хиннад Байтул-Макъдисе тӀавийрза ламаз де аьнна. Эггара хьалха бусалба наьха къулбехьа из хиннай, Байтул-Макъдис хиннай. Из хӀана хиннад аьлча, из жугташца, кераста нахаца ира безам лацийтар духьа. Цар Ӏодаькъалар ер тха къулбехьа тӀавийрза ламаз деш ва-кх ер, бакълувш ва-кх ер аьнна, иштта царна хулий, царна дега чу дӀачудахийта аьнна, Дала эггара хьалха амар даьд Элчанга, صلى الله عليه وسلم, цига, цунна тӀавийрза ламаз де аьнна. ТӀаккха пайхамар укх чу, цу Байтул-Макъдиса тӀавийрза ламаз деш хиннад. ТӀаккха цхьан шера ялх бетта иштта ламаз даьд Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар чӀоагӀа сатувсаш хиннав ший дай къиблат я ер, КаӀбат, цунна тӀаверза безам болаш, чӀоагӀа чам болаш хиннав Элча, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар чӀоагӀа цхьа гӀайгӀане волаш, даим сигала ура хьежаш, Даьла, вахьи доагӀаргдарий хьо, со Дала дӀаверзавеш, Масджидул-Хьараме дӀаверзавеш, вахьи доагӀаргдарий хьо яхаш, Элча леладеш хиннав. Цига иштта Къуръан аят дессад, лакха ер пайхамар как раз делкъа ламаз деш волаш, Байтул-Макъдисе тӀавийрза, Элча делкъа ламаз деш волча хана Къуръан аят дессад: «فول وجهك شطر المسجد الحرام», хьай юхь маьждига оагӀорахьа, КаӀбата оагӀорахьа дӀаерзае аьнна. ТӀаккха Элчано иштта тӀаккха ший латташехьа Элча КаӀбате дӀавийрзав пайхамар. Иштта лерхӀаме пайхамаро иштта ламаз даь долаш дола маьждиг да-кх хӀанз вай тахан зерате даьхкар. Маьждига гаьна йоацаш йоалл вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, найца а, новкъоста а, иштта бусалба наьха паччахьа хинна волча Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна, беш. Ӏаламнаха яхачох, ер беш Ӏусмана ийца хиннай цхьан жугтичунгара. Цул тӀехьагӀа мискача бусалба наха хьаеннай. Къаьстта харц хӀамай, жиний белха, иштта даьча хӀаман лазара могаш боацаш болча наха дарбане укх беша ягӀа Ӏажвар яха хурмаш. Мадинат ший сий долаш, лакха хилара тарра, хӀара шера хозлуш, тоалуш йоагӀа. Укх шахьара дозал саго ший дегӀаца ловш хул, кхыча моттигашка санна доацаш хул хьа дегӀацара хьал. Хьа даг чура уйла нигат, кхы метта фу тӀехьа тамашийна белгал йолаш да укхазара. Хьа дегӀ дайдеш, керта чура бала дӀабоаккхаш, хьа са паргӀатдоаккхаш. Цул совгӀа укх шахьаре баха нах а, кхы дунен чу хургбий хьогӀ ер тайпара нах аьнна, хьо цецвоаккхаш тамашийна нах ба. ХӀара сагаца Ӏимерза йистхилар долаш, елена юхь йолаш, хьашта тӀаэцар гӀалгӀай санна лерхӀаме долаш. Ца ховш дола хӀама хьаоалаш, Дала деррига хӀама шоай дегӀаца денна нах ба Мадинатера бахархой. Цул совгӀа Дала дика даь нах ба. Дала беркат совдоаккхалда вай сий долаш йолча Мадината. Из беркат берригача бусалба наха юкъе доаржадолда. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حمدا لمن لم يحدث به صور ولا يحيط به بكله بشر. سبحانه من إله حسن كرما بالمصطفى من به بالعرش بهيا. وهو الذي قد كان رحمة وهبا بحسن أسمائه الآيات والسور. صل على محمد.